Bono di emergensia aki nan, si nos por yam'é asina, e no tabata algo ku tabata premirá den sentido ku ora ku e krísis aki a bati na porta di pais Aruba, nos a indiká den presupuesto 2020 nesesidat finansiero pa e aña aki ku a kore den 1600 mion florin. I di esaki sigur lokual ta e deficit den dje a kore den 1300 mion florin. Esei ta e promé informashon ku nos a hiba na Parlamento di Aruba i aki rato e ora einan nos lo pasa den lokual ta e partinan mas aktual, paso tambe tin e ora einan tambe lokual ta trata un segundo kambio di presupuesto di pais Aruba. Den esaki, manera indiká, e nesesidat finansiero aki ta wòrdu kubrí normalmente un parti dor di lokual ta e fiansa internashonal ku nos ta hasi pa nos debt service. Esei tambe nos a logra hasi, pues nos a risibí e plakanan akinan i mas ku klaro nos tabata huntu ku Hulanda, di lokual nos a haya fiansanan tambe den forma di e bulletleningsnan akinan i pa lokual ta bira e di tres tranche, dus di tres biaha ku nos mester a haya e fiansa aki, a bini kondishonnan di kual a pone ora einan ku nos mester a bai na mesa pa asina por bai dialogá riba e kondishonnan. Tempu a sigui i nos ta mira tambe ku diripiente a bini kambio den kondishon, den entre otro kaminda ku e plaka ku tabata destiná pa 3 luna, diripiente a wòrdu alargá pa 5 luna i esei a trese kuné un, manera ta bisa, un krísis den e krísis di likides ku nos tin. I a pone nos e ora einan ku nos mester a bai na plan B, i plan B den e kaso aki tabata pa saka e ora einan bono di gobièrnu. E no ta di promé biaha ku gobièrnu ta saka bono, esaki ta e di 172 biaha ku gobièrnu di Aruba ta emití un bono. Si nos pasa un ratu na lokual ta bira e sheet, esaki ta e anunsio di Banko Sentral. Banko Sentral ta pone un anunsio kaminda ku ta indiká e ora einan ku gobièrnu di Aruba ta saka bono. Den e kaso aki e bono a bai den dos parti, un parti 60 mion na florin i e otro parti ta 60 mion na dòler. I pa ku esaki tin un interes di 5,3% pa 7 aña i e último dia ku por a, manera ta bisa, e dia ku a ban pone asina ku ta bai kaba, ta dia 27 di sèptèmber 2027.